Good morning dolo haino hai narbai malai na bagai phajau kha ang kaisa chikon sa video tuoi hike tabo hike ang nok ni samung rok no khana nai tongo phung ai khaba te tam haya da sin boi rok ni samung ba sal phaike no nok ni samung hike goyam bolai rok kalai ba suka hane ang nok khala phana nai tongoi ko tamsuk krai kha abo jesuk pharo dili no dui bar phana nango hike iko mono phare ang wasibono sogoi sisina hin tongo ang hike kongrai si manjak sau khado lo tam hike bosoro koibar bo manjak saimia kongrai singmi tongso kani khorang khanoi no to saiman tongana tabo hike iko ang phari pai sokna nai tongo omo burung dili no sogjage hangkai teisa haino toro e ready phaiba yo khibje hangkai tebo e burung bi thango hangkai ba sogoi pairi sena hanai tabo hike ang iko alu tomato rugui tongo tam khaina bagui no phuno gana nai tongdi thapa wasi rugui risu doti monani bagui diboni samung khaima rok tono phunukliya mo hingke sanja angui tongkha rugui pebai khe iko ang hike nai tongdi noro ang tabo tamo khai hikai ang mosorok sogoi nakhai ko swkang no sogoi paikha nai tongdi hingke mo hingke tomato kai moso risum khaiui mixer o khului nakha mo khe ang moida iko moida kaham ke sapigui nakha tam khaina nai tong norok nukkhai no saisi mantha kana tabo hingke nai tongdi ang tamo khaina nai tong norok nukgano hikai ang karai boksari khai ko tungui tongkha pias bo raina kha tabo hingke ang thokligina saisung sina hadi video bisi kosto khe khai tong norok no phunukna bagui thokli rigana kho gas rok sitra suka ani ignore khaidi dolo hujak yakho aboni bagui se hui clean khainanai tomato chutney soi tongo norok to nukkha saimangkha na mixer gorok jajati tam khaina heda chutney no khaijinai hingke chutney no tam bai chana bagui chutney khai tong norok nukgano mo hingke tomato tai risum tai moso khaiui moso guri rinai dhania gura rinai tai jira bo rinai tai sutui bo kisa rinai tei jora wngui tongkha rinani tomato nai tongdi kaham kai kolui mosla rok phunangnai color to disri yakho color oro lisinai bwtui ribaiui nai tongdi color yakho color rijani bagui tabo oro bwtui rinai bwtui rima pore color ribai sinai tabo khe ang oro color rinai moso guri 1 chamuch dhania gura gasa kwbang yang kisa sana rinai tang hingke ulo khai chaini ang naise jira bo kisano rinai tabo khe sutui kol gana kaham khai color ringna bagui tabo khe alu khugana ko alu khuskhugjak yakho nai tongdi alu khug paikha hingke mos deng nai ang bono moso to already no sogoi paikha hingke ang oro sudu mos berma toriya moso piyas
som hwlai ta hike iko ani tomato chutney wngui tongkha pok se hingke somlok to nangkha hai ma tongo oro tang kuno riya jira doria gura tei moso guri swtui aswkno rio hingke tabuk hingke ang alu no mosdeng deng gana kho ang karai o no mosdeng dengo taikhe kunia bo chikon bwla aro bo dengui maya khe sorok bo chikon hingke takari o kha bo belai keteng keteng pungo hingke oro hingke belaikheno dengtogo ang ageo bo oro mangno dengo hingke tini bo no dengnai naitongni hingke saising video swnam tokya ulo dengbai phunukchinai tabuk khe ang moida hului tongo iko puri khaima haita belai belai wngkha mosdeng dengpaikha hingke finally ani momo wngna naikha ihe momo ekbar kari kha hingke tei ekbar tongkho chutney bo swnam paikha hingke iko naidi ani momo bukol tulung tulung tongkha kutung kutung ba iko mokhai te kaisa mono last hingke alu bisingo dawai mosdeng bisingo dawai se khai ang mangso bai khaya hingke mangso bo tongo iko haibini mangso bai thokjakya bagui alu bai khai o hingke thokswkha no bo khaisa di haino hai malai lainani kwtal vlog.